Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua sahabat-sahabat melalui RC Ramlita Channel. Pada hari ini Ramlita Channel ingin berkongsi berkaitan dengan umpan untuk memancing ikan. Lebih-lebih lagi ikan yang dipanggil ikan betuk ataupun ikan puyuh. Ikan puyuh ni kegemaran dia adalah umpan yang dibuat daripada telur kerengga yang mana begitu berkhasiat dan mudah untuk mendapatkan ikan-ikan betuk. Tapi walau bagaimanapun penyediaan untuk mendapatkan umpan telur kerengga dan menyiapkan umpan telur kerengga ini memakan masa ataupun memakan banyak masa dan proses-proses untuk menjadikan umpan. Maka setelah kita ambil umpan tadi daripada telur kerengga, kita asingkan antara telurnya dengan kerengga yang ada, kita asingkan. Jadi setelah kita asingkan, sebenarnya untuk mendapatkan umpannya itulah telurnya saja dan bukannya kerengga. Jadi walau bagaimanapun persiapan ini agaknya rumit, yang mana kita sediakan, bersihkan, asingkan di antara kotoran-kotoran dan kita ambil yang pati saja, pati telur kerengga, yang mana ikan betuk ataupun ikan puyuh, ada yang memanggil ikan puyuh, begitu minat dengan umpan yang kita gunakan, umpan daripada telur kerengga. Maka pada hari ini setelah kita ambil, kita asingkan dan kita ambil seperti yang dalam gambar, ambil telurnya saja, begitu lemak rasanya. Jadi kita proseskan dia bukan saja untuk telurnya saja, tetapi kita akan menjadikan dia sebati ataupun menjadikan satu komponen yang sebati di antara umpan dengan yang nak digunakan untuk mancing. Maka kita memerlukan karet ataupun ada tempat manggil karet ataupun kita panggil getah. Jadi kita cari pokok getah pokok getah yang mana masih ditoreh ataupun tidak ditoreh lagi, kita ambil, kita toreh getahnya atau kita lukakan pokoknya, maka akan keluar getah. Getah itu akan kita campurkan. Getah ini kita akan campurkan, gaulkan sebati dengan telur kerengga yang telah kita cari tadi. Jadi tujuannya tadi untuk melekatkan antara telur-telur kerengga. Jadi di situ tidaklah 100% telur kerengga yang kita gunakan, tetapi telur kerengga bercampur dengan getah pokok pohon getah. Jadi ada juga mereka yang menggunakan hanya itu saja, tetapi saya mengesyorkan kalau sekiranya adalah lebih baik, itu pun terpulanglah kepada siapa-siapa pengguna-pengguna yang mana kita campurkan ini dengan minyak kelapa. Tujuan minyak kelapa itu tadi akan mendatangkan aroma yang baik, tapi ada juga pendapat yang mengatakan aroma kelapanya kurang baik, itu terpulang. Kalau nak dikirakan minyak kelapa, dia akan mengeluarkan bau kelapa yang begitu menyedapkan rasa umpan tadi. Jadi memikat ikan-ikan betuk yang nak dipancing. Dan kita proses benda ini, kita gaul serata-ratanya sehingga getah tadi itu betul-betul padu ataupun sebati dengan telur kerengga. Maka telur kerengga itu akan menjadi satu gumpalan yang kuat. Dan untuk itu juga kita memerlukan simpanan, cara menyimpan umpan yang telah kita siapkan tadi. Tidak boleh kita taruh macam itu saja. Kalau kita taruh dalam daun pisang atau daun keladi, dia akan menjadi busuk
ataupun dilarikan oleh serangga-serangga lain. Makanya dinasihatkan umpan itu tadi adalah disimpan dalam satu botol yang berisi air. Jadi kita rendamkan dia di dalam air. Maka umpan ini sebenarnya telah digunakan oleh orang-orang sebelum kita, ya. Lama, berpuluh-puluh tahun dulu, inilah umpan yang terbaik selain daripada umpan cacing ataupun umpan yang sekarang ni banyak digunakan umpan tiruan, ya. Jadi walau macam mana pun umpan telur kerengga ini disimpan di dalam satu bekas yang berisi air. Kita rendamkan air. Jadi apabila kita dah siap, tengok dalam gambar ni kita dah nampak sebati, ya. Ni kita dah gulungkan dia dengan minyak yang dengan getah, jadi dia sebati. Jadi ini umpan, kita gunakan umpan yang tadi untuk mancing, maka akan memerangkap ikan betuk ataupun ikan puyuh dengan mudah. Dia peminat, cukup minat. Kita tengokkan macam mana caranya kita boleh dapat. Tengok. Jadi pada hari ini tak sampai berapa lama boleh dapat. Jadi tapi pastikan kawasan tu adalah kawasan yang ada ikan betuk ataupun ikan-ikan lain. Selain pada ikan betuk juga, dia ada juga ikan-ikan lain yang minat dengan umpan betuk. Jadi biasanya kita mancing di kawasan-kawasan kolam atau kawasan-kawasan sawah padi yang tertinggal ataupun di parit-parit yang mana biasanya ada ikan. Jadi menarik perhatian ikan-ikan itu yang agaknya merasakan lemak umpan itu tadi. Dan umpan itu tidaklah semudah itu akan tanggal daripada mata pancing. Jadi kita lihat, ya. Kita cempakkan lagi, kita lihat lagi. Dalam keadaan tak berapa lama, kita boleh dapati akan berhasil ikan yang dapat tadi, ya. InsyaAllah kita kongsi bersama. Sekali lagi, apa yang sangat besar boleh dibuatkan dengan umpan tadi, telur kerengga dicampur dengan getah dan juga sedikit minyak kelapa, supaya dia aromanya akan timbul dengan baik. Jadi saya ucapkan kepada kawan-kawan yang mana ingin memancing, gunakanlah umpan yang ada juga umpan ini yang dijual oleh orang-orang yang rajin mencari dan dijual. Jadi kalau lihatkan pun pada hari ini kita mendapatkan hasil yang agaknya lumayan pada itu. Selamat mencuba kepada tuan-tuan, kawan-kawan, sahabat anda. Jadi kita kongsikan yang terbaik untuk kita sama-sama. Walau bagaimanapun, umpan ini boleh kita simpan beberapa lama yang kita suka. Berapa lama asalkan dia di dalam air, ya. Kita boleh simpan sebulan, 2 bulan atau dan sebagainya. Tapi yang sebaik-baiknya umpan yang baru akan menarik perhatian ikan-ikan betuk ataupun ikan-ikan puyuh yang sememangnya cukup minat dengan umpan yang kita panggilkan umpan telur kerengga. Ada juga yang dibuat daripada umpan semut, dan sebagainya. Jadi asalkan binatang serangga, tapi yang terbaiknya tadi adalah untuk telur kerengga. Jadi sekian, terima kasih.